Башҡортостан телерадиокомпанияһы тәҡдим итә. Дауамлы нәфис фильм Ай ҡыҙы. Төп ролдәрҙә Эльмира Саматова, Азат Йыһаншин, Рива Исхакова, Гүзәл Маликова, Сара Буранбаева, Илфат Йомағолов, Эльвира Юнысова, Ғаяз Алтыншин, Сәүиә Сираева, Айгөл Хәйруллина. Сериалдың авторы Флорид Бүләков, Әнүәр Нурмөхәмәтов ҡатнашлығында. Ҡуйыусы режиссер Әнүәр Нурмөхәмәтов. Ҡуйыусы оператор Урал Ғатауллин. Ҡуйыусы рәссам Павел Панов. Композитор Ришат Сәғитов. Тауыш режиссерҙары Нил Дистанов, Урал Халиков. Режиссер Радик Фәтхиев. Ай ҡыҙы. Йоҡла, улым, нишләп ятаһың? Йоҡла. Өләсәй, Әү. миңә Саҡсуҡ тураһында һөйлә әле. Саҡсуҡ тураһында тыңлайһың киләме? Ҡына һөйләп ҡарайым әле. Булдырып булыр микән? Иҙел буйында диңгеҙ ҡамышы, ҡара урманда саҡ-суҡ тауышы. Атай ҡалдырғас, өйҙә ҡалдыҡ беҙ. Әсәй ҡарғағас, саҡ-суҡ булдыҡ беҙ. 6 йәштәрҙә бергә йөрөнөк беҙ. 7 йәштәрҙә саҡ-суҡ булдыҡ беҙ. Урыныбыҙ урман, икебеҙ туған, ҡауышыу юҡ беҙгә, әсәй ҡарғаған. Барҙым урманға, киҫтем пар ҡайын, ғәзиз әсәмде һағынам көн һайын. Әсәй илайҙыр, ни ҡарғаным тип, саҡ-суҡ йөрөйҙөр, харап булдыҡ тип. Ҡара ҡарлуғас, һары һандуғас, әсәй илама, үҙең ҡарғағас. Әсәй ҡарғағас, саҡ-суҡ булдыҡ беҙ, был донъяларҙан ғибрәт алдыҡ беҙ. Өләсәй? Ә, улым? Алар бер ҡасан осрашырҙармы? Ҡасан да булһа осрашырҙар, улым. Улар бит бер йәндең ике яртыһы. Осрашырҙар. Ҡасан да булһа осрашырға тейештәр. Йоҡла. Йә? Өләсәй? Әү? Ҡояшты саҡ ҡына туҡтатып торорға кәрәк ине, шул ваҡыт улар осрашырҙар. Иҫәркәй. Ҡояшты кем туҡтата алһын ти, ә? Йоҡла инде, улым, йоҡла. Әйҙә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ҡул һуаллаһу, Аллаһус-самад, ләм ялид вә ләм юлад, ләһу куфуан ахад. Бына хәҙер улар ҡушыласаҡтар һәм юғалтҡандарын табасаҡтар. Ҡояш! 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 Бер миҙгелгә туҡта! Саҡ ҡына көтөп тор! Ҡушылһындар улар һәм улар юғалтҡандарын табасаҡтар! Рәхмәт һиңә, ҡояш! Хөрмәтле тамашасылар, ә хәҙер был сәхнәгә һеҙҙең ҡаршығыҙға сығасаҡ йырсыбыҙҙы һеҙ бөтәгеҙ ҙә яҡшы беләһегеҙҙер тип уйлайым. Был эстрадабыҙҙың иң яҡты йондоҙо Ғайсар. Ҡаршы алығыҙ! янында минең күңел ая, һин күрәһең ғашиҡ янымды. Тау шишмәһе йөрәк моңон тыңлай, ярһып аҡҡан ҡайнар ҡаныңды. Тау шишмәһе йөрәк моңон тыңлай, ярһып аҡҡан ҡайнар ҡанымды. Ишетмәгән шишмә бындай моңды, янып ҡалған тәрән һулышта. Ишетмәгән шишмә бындай моңды, янып ҡалған тәрән һулышта. Йә Хоҙайым, нисә быуа тағып, тәү тапҡыр мин тындым һағыштан. Йә Хоҙайым, нисә быуа тағып, тәү тапҡыр мин тындым һағыштан. Шундай моң сыға. Һинең йөрәк, минең күңел ҡала, ҡайһың сиртһәң шундай моң сыға. Моңды тыңлап йондоҙҙарым айым, әйләндергән икән тамсыға. Моңды тыңлап йондоҙҙарым айым, әйләндергән икән тамсыға. Моңды тыңлап, моңды тыңлап йондоҙҙарым айым, әйләндергән икән тамсыға. Моңды тыңлап йондоҙҙарым айым, әйләндергән икән тамсыға. Әйләндергән икән тамсыға. Ниндәй матур кейенгән. Минең киленемде ҡара. Айһылыуым, ҡара минең айһылыуымды ҡара. Иҫкитмәле айһылыуым. Анда съемкалар хәҙер була, дауамы. Ярар, ярар. Йәмилә апай! Йәмилә апай! Апай! Йәмилә апай! Йәмилә апай! Йәмилә апай! Ау, ниңә ҡысҡыраһың, сәрелдәк? Ауылға тағы ла Бер бағана килде. Китәй. Шунан төҫкә башҡа арыумы һуң? Былай арыу ғына. Инәкәйем. Ыштабелләп килеп ятырҙар тигәйне Фатима инәй. Дөрөҫ әйткән икән. Ой, ҡарағыр! Эй, Хоҙай! Нәмә ҡарап ҡаттың? Бар, сәйеңде ҡуй. Мен әйтәм, ни аптырап ҡалдың? Самоварыңды рәтлә. Хәҙер, хәҙер. Улым. Улым тим. Эй, өләсәй, һин мине иң ҡыҙыҡ урында уяттың. Ҡурҡыттың бит, балаҡайым. Әллә һаташтыңмы? Юҡ, өләсәй, һаташманым. Мин үҙебеҙҙең киләсәктә булдым. Киләсәктә тиһеңме? Эйе, өләсәй. Шулаймы? Эйе, унда шул тиклем матур. Уй, бәпесемде минең, бәпесемде инде. Бар, бар, сығып кит, бар, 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 йүгер, йүгер, йүгер.